Мун гьаб дуниялалъул цӀаралъе гӀолон, цӀан тӀажу бахъизе лъугьунге, гьудул, гьудул. Яги цӀакъав чийин чияца тезе, мун чоде вахунге, чилъиги гъоркь тун. Дуца балагьуге бергьенлъи жакъа, метерисеб къоялъ мун къезе вугеб. Дуца тӀагъуралъухъ росуге хьитал, дуца исламалъухъ хисуге гӀалам. Дуца гӀадамазда гӀайибал чӀваге, гӀадалав тӀоцеве мунго вукӀаго. Цинги гьудулзаби какулеб мехалъ, мунго щив чияли кӀвачунги тоге. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьанже дуца представить гьавеха, щив чи вуго мун, кив гьавурав, кив вижарав? Дун вуго Шамсудин МухӀаммадов, гьаб росулъ вижарав, гьаб росулъ 18-19 сон тӀубазегӀанги гӀун, хадув гьениса армиялдасан вачӀараб мехалъ, Вехе гочарав чи вуго дун. Гьанжеги нахъеги эхеде гьаниги вачӀун гьани гӀумру гьабулев. Гьадинаб суал буго, иншаллагь. Гьаб нилъер росо, ЦӀедакьи росо, кида гӀуцӀараб, кида гьаниб тӀоцеве гӀумру-яшав гьабизе байбихьараб, гьелда тӀасан дуда лъалеб бицеха дуца гьанже лъан бугезе. Дица бицина, дун гьитӀинаб мехалъ, гьани мажгиталъул кӀалда как бан хадуб лъугьараб мехалъ, гӀодо чӀарал рукӀана нилъер кӀудиял чагӀи, аксакалал. Гьез гьениб бицула рагӀараб, гьездасан дие хутӀараб, пайматалда хутӀараб, гьениб гьез абулеб букӀана, гьаб росо букӀанила нилъер тӀоцебе гъоб хвараб росо абураб росо буго гъоба нахъе. Долдасан гучун, гьениб тӀаде гьагъаб гьечӀи СаннучӀ абулеб бакӀ. СаннучӀ кӀурула. Гьениб тӀад букӀанила гьаб нилъер росо. Хадуб гьенисан гъоркье гьаниб гочизеги гочун, цояс бан, цояс бан, гьаниб гӀуцӀанила гьаб росо. Гьаб росоги гӀуцӀун, гьаб точно гьаб къоялъ, гьаб заманаялъ абун дозулги букӀичӀо, но букӀана мажгиталъул гъоба нуцӀида тӀад, цо долда тӀад хъвараб гьижрияб тарихалъул цифра букӀана. Гьеб цифраги букӀана 1292-абилеб. Гьеб цифра букӀана гьелъул. Хадуб гьелдаса нахъе гьел кӀудиял гӀадамаца бицула букӀанаха гьани чан букӀараб. Дида лъалеб заманалъ гьаниб букӀана 48 хозяйство. Гьенисан дагьлъун, дагьлъун жакъа гьаниб хутӀун буго 21, 22 хозяйство буго гьаб бакӀалда хутӀараб. Гьаб росулъ ислам кида щвараб, гьелда хурхун бугей лъалеб жо, чамабилеб соналъ бачӀараб? Валлагь, дун лъавуда вачӀилелде дие гьани ислам батана, ну кӀудиял чагӀаца цебе гьеб кида бачӀараб, гьеб доб гьабураб, гьелъул добги бицун, гьеб дида лъалароха гьез бицараб. Гьединаб гьеб ислам кида точно гьаб къоялъ бачӀараб абун дида ракӀалда абизе кӀоларо. Гьаб нилъер мажгит баялъул тарих хъван бугоха доба. Буго. Чамабилеб соналъ буго. Гьеб буго, гьеб мажгит баялъул батизе буго доб дица абулеб цифра. Гьеб букӀун буго, гьалдаса гьитӀинаб букӀун буго доб. Хадуб цӀидаса нилъер гӀемер цебего гьечӀеб замана букӀун батила хадуб, нилъер гъол кӀудиял чагӀаца тӀаде цо дагьаб расширить гьабун буго гьеб. ЦӀикӀкӀизабун буго, гӀатӀид гьабун буго. Чамабилеб сон гъоб? 1292-абилеб сон букӀана гъоба тӀад хъвараб. Тарихалда хъвараб. Тарихалда. Гьижрияб тарихалда. Гьанже гьаб росулъ росдал цӀаларал хадув гӀолохъаби, Хасавюрталда рукӀа, цоги Сириялда, дора СагӀибеда рукӀа цӀаларал чагӀазул бицеха цо дуда лъалеб. Дида лъала гьени гьитӀинав вугеб мехалъ гьени рукӀана цо кӀиго-лъабго цевесел гӀадамазул цӀалула рукӀун ругилан, нилъер мутагӀиллъун цӀалула рукӀарал абун чагӀи рукӀана гьел. Хадув гьелдаса нахъе цӀаларал руго нилъер, гьаб нилъер периодалъул жиндир мунагьал чураяв МусалхӀажи, МуртазагӀали абулеб букӀун буго гьесда гъоб ГӀашари мадрасалда. Хадув гьес рачана нилъер гьаниса Давуд-хӀажиги Сахратулла-хӀажиги Хасавюрталда цӀализе. Гьес хадув цо дагьал подготовитьги гьарун, жиндацаго рокъоги цӀализарун, гьел устроить гьаруна Хасавюрталъул мадрасалда. Мадрасалда щуго-анкьго соналъ цӀализеги цӀалун, гьел ана Сириялда цӀализе. Дора цӀалунги ккугьун, гьелдаса хадув нилъер гьалеха гьанже гӀемер дор руго Хасавюрт мадрасалда цӀаларал, гьав ИсмагӀил, Шамил дур вас, ГъазимахӀама, АхӀмад, гьанжеги цӀалулаги руго Абул-Муслим, Абубакар, цоги-цогидалги руго. ГьабсагӀаталда гьаб нилъер росулъ чам хозяйство буго? Бищун цӀикӀкӀараб заманалъ чам хозяйство абуна дуца доб букӀана абун? Бищун цӀикӀкӀараб дида лъалеб замана букӀана 48 хозяйство бугеб. Гьебги букӀана, ну, цо рокъо кӀодолъараб мехалъ гъол жиндие кумек къваригӀулел кӀудиял чагӀи рукӀана цо рокъо, добги долъул хӀукуматалъул рахъалъан хозяйство рикӀкӀунеб букӀана гьебги. Гьесиеги хӀукуматалъ ракь кьолеб букӀана бекьизе, доб гьабизе, отдельно хозяйство абун. 48 букӀана. ГьабсагӀаталда чан буго гьаниб хозяйство? ГьабсагӀаталда буго нилъер гъоркьа ккорасул МухӀаммадшариповас ханжу бикьана гьаниб садакъалъ. Гьениб 22 иш мешок бикьана гьес. Аллагьас къабул гьабеги гьесул садакъаги. Гьанже букӀулаха жиб-жиб росдал цо билълъанхъараб гӀадат, хадув нилъер лъалаха цоязе кумек гьаби гӀадинаб, цебе лъала гьаб рак хури бачи букӀа, цоги хадув сенокос, хадув гьеб бецулелъул, цоги доб гьабулелъул, рукъда ралелъул кумек хӀисабалда щелъул рахъалъанги бицеха цо гьаниб билълъанхъараб гӀадат щибда бугеб. Дун гьитӀинав вугеб мехалъ дида лъалаха гьаниб цояс цо хӀалтӀи гьабулеб мехалъ, хури рак щвезабулеб мехалъ, росулъан цоял цоязе кумек гьабизе, кинабго почти росу кумек гьабулеб букӀана цояс цоязе. Цояс рукъ бала букӀани, гьени лъугьулел рукӀана росуго. Хадув гьани гьаб бакӀаздаса гамачӀ бахъулеб заманаялъ 10-10 хадув чи гӀолев вукӀана, цо чиясе гьеб бахъулесе кумек гьабизе, бачизе хӀамуда бачилеб мехалъги гьеб бачизе лъимал цоясдаса верхун цояв унев вукӀана гьел хӀамул дора гьани доб гьабизе. Кумекалъул бакӀ рахъалъан цӀакъ лъикӀаб бакӀ букӀана. Гьаб сагӀатги нилъер гӀолохъаби, машалла, нилъер росу абун бецула гьечӀо, цоясе цӀакъ кумек гьабулел, даже районалда цогидазцин бицула, цӀакъ лъикӀал дор ругила, нужер кумекалъул чагӀи ругила абун, дида гӀемер рагӀараб буго. Нилъер гӀолохъаби рехе ун руго, бехеги Хъутада, Кизилюрталда, хадув хасго МахӀачхъалалда руго, Хасавюрталда руго. Гьезухъги кумек цоцазе щоли букӀули гьезул тӀаде гъоркь доб гьаби. Машалла, Хъутада буго нилъер гӀемер хозяйство, гьаб росуялдасанги цӀикӀкӀун хозяйствоби гӀун руго нилъер. Доваги дова щвараб мехалъ, гьеб кумекалда ккараб мехалъ, цӀакъ лъикӀ кумек гьабула. Даже живго хӀалтӀулев чи досие доб гьабизе биччачӀого, цогидаз гӀемер цӀикӀкӀун кумек гьабула. ЛъикӀаб кумекалда руго, я Кизилюрталда гьениги гьединго букӀула. Махачкалалдеги цоцахъ руссун, цоцазгун гъоб дружба жо гьабун, гӀемер бакӀал рукӀула. Дора щвараб мехалъ гӀемер дора гьани ахӀун, тӀаде гъоркье ахӀула, гьоболлъухъ ахӀула цӀакъ. ЛъикӀал гӀолохъаби руго. Хасго гьабсагӀаталда магӀишат, яшав сундалъун буго гьанир чӀарал чагӀазул, гӀи-боцӀул рахъалъан, щиб основной магӀишатазул? ГӀи-боцӀул рахъалъан абунани, гӀиял гьани цого-цо ХӀизбуллагьил руго. Цере лъабго-ункъго рехъен букӀулеб букӀана нилъер гъол кӀудиял чагӀазул. Хадув гьелги тӀагӀизабуна, гьанже ругел гӀолохъабаца рехе ун, стройкалда хӀалтӀун, къватӀи ун, гьелдаго лъикӀаб яшав гьабула буго. Доб заманалъ цӀакъ захӀмат букӀана. Гьеб гӀи-боцӀудасан гурони кваназеги, хадув гьеб хурдасан гурони кваназе жоги бачӀулеб букӀичӀо. Гьенир райполалдаса списокги гьабун, цо моцӀалъ цоязе, цо моцӀалъ цоязе гурони ханждал мешокги гьедин щолеб букӀичӀо. Гьанин нилъехъ Нилъер гъоба гъоркь гъобо букӀана, гъоба хенолеб букӀана Хурисан бачӀараб жо. Гьелдасан доб гьабура. Дида лъала дир эмен гъова гӀияда вугеб мехалъ гӀарцул бакӀалъан ханжу босизе ниж унел рукӀана. Гьединабги букӀана замана. Лал тӀамулеб букӀана, чамалиго щугогӀаги гьоцӀо букӀун батила гъоб лал гьабулеб. Гьанже гьебги тана. Гьебги тана, лал тӀамиги тана, лал кисан тӀамила хур бекӀулеб гьечӀеб мехалъ. Авалал руго гури, авалазда доб магӀишаталъ щав буги гьанже, гьанже гьениб хьвадулел руги. Авалазда магӀишаталъ щав бугев чи вуго ХӀизбуллагьги Гъазиодибирги. КӀиго, уналда Гъазиодибир руго, Асадухъ абулеб бакӀалда ХӀизбуллагь вуго. Гьанже Ситлъи, Жадач, Габалач, гьел бакӀал уже хвана, гьел ракӀал доб гьабичӀо. Никед гъоб дуда лъала цеве гӀадамаца бицулеб букӀана гъоба нахъе Чохмабавал, ЧӀинаси, гъоб ГьинцӀел квелхе абун, гъоб Худех ГъадачӀ, доб бакӀазда гӀемерал авалазда магӀишат яшав гьабула рукӀарал абун, дозул букӀараб захӀмалъиги, дозул букӀараб добги доз бицулеб букӀана. ХӀантубавал, ХӀажибавал, ХӀажибавал, КӀорабавал, гъоба гъол авалалги руго, гьенир нахъе рохьор руго гьел. Гьанисан бехе ГабалачӀ, Асадухъ гьеб, гъоркь ГабалачӀ абун, СиркӀи, ЖайдачӀ абун гьелги руго. ГьолачӀ, доба цебеде ЦӀуйди, Гьавукь, гьелги никер чагӀи руго. ГьабсагӀат цо-цо 10, ЦӀуйди букӀана дида лъалеб заманалъ 13 хозяйство. Гьанже никер чагӀазул цониги гьечӀо, михадасанги вачӀун, о, мусал вуго дова. Доваги Гьавукьги цо чи вуго. Гьавукьги цо чи вуго. Гьаб росулъул начало лъей, хадув нилъер цо бици букӀулеб букӀана, лъабго вац чӀун вуго, тӀада квари, гъоркьа квари. Мисалалъе, Давудбегас абулеб букӀана мунагьал чураяс, 1500 сон бугилан гьаб добго мехалъ. БукӀана. Гьелъул лъалеб щиб буго, дуда лъалеб бица. Давудбегас абун букӀана, гьел гочун ругейила тӀада квари, гъоркьа квари, хадув гьани цӀедакь абун, довасан гъоб росо налётал гьарун грузиназ хвезабураб абун бицулеб букӀана доб. Хадув гьелдасан нахъе гъоб цо квешаб унтиги доб гьабун тӀагӀанила гъоб росо. Долдасан тӀада квари, гъоркьа квариги ун, гьенисан гьани цӀедакь ун лъугьарал росаби ругел гьал. Гьел лъугьараздаса нахъе, гьеб тӀада квари, гъоркьа квари гьел росаби ккаралдаса нахъе 1500 сон бугин абулеб букӀана дос. Нилъерго гьединго батилаха гьабги, гьел вацал руго мехалъ гьанже. Никер гьездасан цо дагьаб нахъе араб абун букӀана гьаниб росо гьабизе. Гьанисан гъор бехе букӀулеб букӀана, дибир дудаги лъалеб букӀана, гьагъаб рохь ккунцин букӀичӀо букӀанищ? БукӀичӀо. Никеца чордолел хӀоралги гьарун, гьениб гӀемер заманалъ доб гьабулеб букӀана. Гьал бакӀал рукӀана нижер огородал ругел бакӀал, гьагъал бакӀал, гьалги хвана. Лъицаниги хӀалтӀизабулеб гьечӀо. Бищун бечедаб огород букӀана гьав дибирил эмсул. Доб цо лъимал ругеб мехалъ гьоркьо-гьоркьо гъура жани кӀанцӀулел рукӀана, гӀеч-меч кваназе. Доб ракӀалда букӀула эмсуца къед бан, гъоб гъачӀ жани рехун, хадув гьаниса ракь балеб букӀана. Гьедин рара руго, гьабсагӀатги рихьула руго. БукӀана, лъалъазе гьагъаб бакӀалдаса лъимги бачун. Гьанин нахъеса лъим бачун, цӀакъ гьеб огородалъул бищун лъикӀ хӀалтӀи гьабулев чи вукӀана. Доб кьурда тӀад гьабсагӀатги АбулхӀасанил бихьулаб гъоба къедги жоги. Кьурда жаниб. Гъоб бакӀалдахъ. Додинги гӀадамаца гъодинал бакӀаздацин огородал гьабун, магӀишат яшав гьабула букӀун буго цебе. Дозда бажарараб жони никеда гьанже кида гьеб бажарила. Гьал авалал, умумузул жадорго рукӀарал бакӀал, гӀорхъаби жо руги лъалел, или гьаб хӀурият бачӀараб мехалъ гӀадлу биххизабун, гьанже лъалел бакӀал хутӀун руги? Гьани гьаб цӀедакь абун гьал хурзал ругеб бакӀалда буго, гьазда жододаго лъала жодор бакӀ букӀараб абун гъол цересел умумаца бицун. Ну, дол дора нахъе ругел авалал гьечӀищха, ЧӀинаси гъоб ГьинцӀел квелхе абун, точно гьалда гьаб бакӀалдаса гьаб бакӀалда щвезегӀан нижер букӀана абулев чи гьединаб ракӀалда гьечӀо. Ну, рукӀаран нижер жодор авал букӀана абулел чагӀи рукӀана гъол цере, гьелдаса нахъе. Гъоб ГьинцӀел квелхе нужер чагӀи рукӀун руго. ЧӀинаси доба нижер кӀудияв эмен вукӀараб бакӀ буго доб. Чахъмабавалалда гьаб пашти бащалъиялдасанги цӀикӀкӀун цӀедакӀисеб росо ца абулеб букӀана, гьенир жал рукӀанила, жал рукӀанила абун. Суал бачӀула буго, гьанже дурго рахъалъан росдал чагӀазе, хадув гьал гӀун бачӀулеб гӀелалъе насихӀатлъун букӀизе, гьезие цо вагӀзалъун букӀизе дурго рахъалъан, гьанже заман араб чиги мун вугелъул росулъ. Уже Духъан кӀудиялги ратила цо чамалиго чи. БукӀаниги дурго рахъалъан щиб дуца абилеб, дур цон вагӀза-насихӀат гьабеха бачӀунеб гӀелалъе. Дица щиб абила, нилъер росу тӀагӀула буго. ГӀолохъаби киналниги гӀур-гӀурал гӀолохъаби рехе гочула руго. Гьанив чӀолев абулев чиги вихьула гьечӀо. Ну, гьаниги чӀун, гьани магӀишат гьабизе гъол цересел чагӀаца гӀадин магӀишат гьабизе кканани батӀаго квешги рукӀизе гьечӀо гьаб бакӀалда. ЛъикӀаб бакӀал руго. Доб заманалъ колхозалъ жиндир къайдаялъ хер биччалеб бугечӀо. Доб гьабулеб бугечӀо. ГьабсагӀат бокьухъ жодорго бокьухъ тарал руго. Гъодин хӀалтӀанани гьани чи дирго хӀисабалъ квеш хутӀизе гьечӀо. Долни цӀакъ гьеб дин-тӀагӀаталда тӀад чӀарал, доб гьабурал чагӀи рукӀана, дида лъала гъоб нилъер мажгиталда букӀана, гьабсагӀат хинаб лъим буго, хинлъизабун полал руго, гъол гӀодор ругел бакӀал хинал руго. Доб заманалъ гъоб нилъеца какие чури балеб гьабулеб мехалъ гъоб жан хӀор гӀадинаб бакӀ букӀана, доб бакӀалда цӀер чӀвалеб букӀана. БукӀана. Гъоб бакӀалда цӀерги чӀван дида лъала дунго гьитӀинав вугеб мехалъ, чурги гьабун тӀаде кколеб мехалъ, гъоб гӀодов чӀолеб бакӀалда тӀад цӀарги букӀун, гъоба жанир речӀчӀого цо дагьаб жо хутӀана, хъущтӀизеги гьавун. Дол чагӀи радал какда рачӀараб мехалъ, тӀад гъол кӀудиял гъол хъабчалги рехун, 9-10 тӀубазегӀан къватӀир рахъичӀого гӀибадат гьарулел чагӀи рукӀана. Аллагьас долги, нилъги, гьезда хадур алжаналда киналниги бусурманав чи данде гьавеги. Аллагьумма амин. Гьалдалъун нилъеца телаха гьаб, дида лъалеб жо дица бицана, кинабниги гьанже гӀемер халат гьабунги щиб гьабила. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугьу.